Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, dinten niki kita bisa sareng-sareng ketemu sinau basa Jawa. Nah, hari ini ya kita alhamdulillah bisa bertemu untuk belajar bersama-sama ya, bisa bertemu bersama-sama untuk belajar bahasa Jawa. Nah, dinten niki kita ajeng sinau piwulang pitu, yaitu tentang cerita Bima Bungkus ya. Jadi anak-anak tujuannya yaitu memahami cerita wayang Pandawa Bima Bungkus. Nah, indikatornya yang pertama memahami kata-kata sulit yang terdapat dalam cerita wayang Bima Bungkus. Yang kedua, memahami isi cerita wayang Bima Bungkus. Yang ketiga, menceritakan secara ringkas cerita wayang Bima Bungkus dalam ragam bahasa Jawa krama. Paraga wayang Pandhawa 5. Prabu Pandhudewanata kagungan garwa cacahe loro, yaitu Dewi Kunti lan Dewi Madrim. Jadi cerita wayang Pandhawa 5 itu yaitu tentang Prabu Dewanata memiliki dua istri ya, yaitu yaitu Dewi Kunti dan Dewi Madrim. Saka garwa loro iku Prabu Dewanata kagungan putra cacahe 5 kang sinebut Pandawa 5. Jadi dari dua istri tersebut, Prabu Pandhudewanata memiliki 5 putra yang disebut Pandawa 5. Putra pertamanya bernama Yudhistira, kedua Werkudara, ketiga Arjuna, empat Nakula, dan kelima Sadewa. Nah, saniki ayo para siswa nyimak cerita wayang Bima Bungkus ya. Coba bukana kaca 83 lan 84 ya. Nah, sekarang anak-anak menyimak Bu Serli bercerita tentang wayang Bima Bungkus. Halaman 83 dan 84. Bima Bungkus. Kawiwitan negara Ngastina sing ngasta Prabu Pandhudewanata. Pandhudewanata kagungan garwa loro yaiku Dewi Kunti lan Dewi Madrim. Wus sawetara kagungan putra lanang kang diarani Puntadewa. Bocahe bagus, tingkahe alus lan watake sabar. Durung duwe sedulur sing ngancani ing Ngastina. Jadi ada raja dari Ngastina yang bernama Prabu Pandhudewanata. Ya, Prabu Pandhudewanata itu memiliki dua istri yaitu Dewi Kunti dan Dewi Madrim. Nah, dia mempunyai anak laki-laki pertama bernama Puntadewa atau Yudhistira. Bocahe bagus alias ganteng, tingkai alus dan wataknya itu sabar. Durung duweni sedulur sing ngancani ing Ngastina. Jadi dia tuh belum punya saudara yang menemani dia di kerajaan Ngastina. Wektu iki negara Ngastina nampak kanugrahipun Gusti laire jabang bayi saka garwa Prameswari. Bungahing ati mung sagebyaran amarga bayi kang dilairke isih ketutupan ing bungkus. Bayi ing kebungkus dening ari-ari. Wujude kaya dene bal nanging gedhe, keprungu swara gereng-gereng saka njero bungkus. Nah, waktu itu ya negara atau kerajaan Ngastina itu mempunyai anugerah yaitu lahirnya seorang jabang bayi dari istri permaisuri yaitu Dewi Kunti. Bungahing ati mung sagebyaran. Jadi kesenangan hatinya itu hanya sementara. Amarga ya karena bayi yang dilahirkan itu masih ketutup bungkus. Bayi itu masih kebungkus dening ari-ari. Wujudnya kaya dene bal, jadi wujudnya itu seperti bola tapi besar. Dari dalamnya itu ya, dari dalam bungkusnya itu ada suara teriak-teriak gereng-gereng ya. Kanggo ngusahi panandang wis ora kurang-kurang carane wis diusadani dening para juru nujum. Begawan lan pendhita durung hasil. Para sesepuh negara nganakake parepatan Resi Mahatma, Bisma Adipati Dhestharashtra, Yamawidura lan punggawaning praja menehi dawuh marang Raden Haryasuman lan Jaka Pitana supaya ngreksa si bungkus. Jadi sudah banyak sekali usaha yang dilakukan
untuk si bungkus itu bisa keluar dari bungkusnya. Ya, para sesepuhnya itu mengadakan rapat ya untuk mengutus Raden Haryasuman lan Joko Pitono supaya bisa membuka bungkusnya. Si bungkus dening para punggawa praja dipapanake ing alas Madalasara. Ing kono wis nganti 4 warsa durung pecah dadi bayi. Jadi si bungkus itu akhirnya dibawa oleh Raden Haryasuman dan Jaka Pitana ing alas Madalasara di hutan Madalasara. Ya, di sana dia sudah 4 tahun, tapi bayinya itu belum pecah, masih di dalam bungkusnya. Raden Haryasuman lan Joko Pitono tumandang arep ngreksa bungkus ing alas ya. Rade aja nganti ana kang ngaru biru saka pokaling manungsa abadene sato kewan. Ing tengah dalan Joko Pitono dibujuk dening Raden Haryasuman supaya ora nindakake dawuhe sesepuh Ngastina. Jadi Raden Haryasuman itu lan Joko Pitono tumandang arep ngreksa bungkus ing alas itu mau menaruh di si bungkus di hutan ya, tapi jangan sampai ada manusia atau hewan yang menemuinya. Ing tengah dalan ya, di tengah jalan Joko Pitono dibujuk sama Raden Haryasuman supaya tidak bertindak sesuai dawuhe atau pesan dari sesepuh Ngastina. Ing sakjroning alas si bungkus glundang-glundung. Ijen ora ana sapa-sapa. Maneka warna patrape kewan-kewan, ana sing nyudruki, nyakar-nyakar, nyokoti, ngidak-ngidak, numpak lan patrap liyane. Tumindak mau babar pisan ora njalari pecah bungkus, nanging malah nambah gede. Ya, jadi setelah sampai di hutan, ya, si bungkus itu kesana kemari glundang-glundung ya, sendirian, tidak ada siapa-siapa. Maneka warna patrape kewan-kewan. Jadi di sana tuh banyak hewan-hewan. Ya, ada yang nyudrui, nyakari, nyokoti, ngidak-ngidak, numpaki dan yang lain sebagainya. Nah, dari tadi kewan-kewan kan sudah melakukan hal-hal seperti itu, tapi tetap saja bungkus itu tidak pecah, nanging malah tambah gede. Tekanan Raden Haryasuman lan Joko Pitono ing kono si bungkus isih utuh. Joko Pitono sebale siyaga diri. Kabeh sing melu padha nggawa gaman dhewe-dhewe. Ora watara suwe, wong-wong mau banjur namakake gegamane dhewe-dhewe menyang si bungkus. Tang kocapa si bungkus malah nandingi tandange wong-wong mau. Suwe-suwe saya gede wujude bungkus, wong-wong nganti keweden. Jadi Raden Haryasuman dan Joko Pitono itu ke hutan untuk melihat si bungkus yang wujudnya masih utuh. Ya, Joko Pitono sabale diri, jadi dia itu menjaga diri. Ya, semua orang yang ikut dengan dia ke hutan untuk melihat si bungkus itu membawa senjatanya sendiri-sendiri. Uang mau iku padha nyublesi utawa mecahi si bungkus ya nganggo senjatane dhewe-dhewe. Tapi si bungkus malah nandingi, carane malah ditantang ya. Uang mau suwe-suwe padha wedi karena bungkuse kuwi ya, si bungkus itu malah tambah gede, ora pecah malah tambah gede. Pepuntone Rembug Bathara Guru ngutus marang Gajasena supaya ngrampungake gawe. Gajasena tumujung ing alas Madalasara, metuk si bungkus. Gajasena kaget nganti mencelat, gedebuk rubuh. Tangi cengkelek bales, tlatah nyandak si bungkus diontang-antingke, dikeplak-keplakke banjur diuncalke sing adoh. Ditututi pranyata isih utuh, ora babar pisan. Gajasena tambah gregetan
kepeksa nggunakake gamane yaiku gandinge. Jadi akhirnya sesepuhnya itu berembuk ya, Batara Guru itu berembuk mengutus Gajah Sena supaya bisa menyelesaikan masalah untuk itu ya, untuk bisa memecahkan si Bungkus. Gajah Sena kaget nganti mencelat, ya gedebuk rubuh. Setelah dia bangun, si Bungkus itu diontang-antingkan, dikeplak, banjir dilempar yang jauh. Nah, setelah itu ditututi oleh Gajah Sena tadi, ternyata si Bungkus masih utuh. Ora babak pisan, tidak lecet sama sekali. Gajah Sena tambah gregetan ya. Jadi Gajah Sena tambah gemes. Ya, akhirnya dia terpaksa menggunakan senjatanya yaitu ganding. Senjata ganding ya. Akhirnya si Bungkus ketunjuk ganding, jumlenger suara kaya bledek duer, nyamber. Ilang wujute Bungkus, jumedil bocah jembagar, sentosa awake kuat, otote bebayune, dedek pideksa dhuwure, jumlenger suarane yen caturan. Ya. Jadi dia itu ya setelah dituncepke ya gandinge, senjata gandinge mau si Gajah Sena dituncepke ing Bungkus, akhirnya si Bungkus bisa keluar pecah ya. Bungkus itu pecah dengan suara bledek itu seperti petir yang menyambar-nyambar, yaitu duer. Nah, hilang wujudnya Bungkus ya, hilang wujudnya Bungkus tadi, keluarlah bocah yang tinggi besar ya, kuat otote ya, gagah dan bicaranya itu sangat besar ya. Suaranya itu besar menggelegar gitu ya. Barengi bandare si Bungkus ditekani para dewa lan wong tuane. Si Bungkus diajak caturan, si Bungkus dening Batara Guru diwenehi jeneng Werkudara. Dene wong tuane jenengi Bima, Batara Bayu menehi sebutan Bratasena amarga nunggak semi karo jenenge Gajah Sena. Si Bungkus duwe gaman gawaan bayi yaiku kuku Pancanaka. Landhepe kuku iku ngungkuli lading cukur. Saibu bungahe Prabu Pandu lan Dewi Kunti sumerep purtane wis lulus saka sesuker. Nuli diajak bali menyang kraton Ngastina di subya-subya sanegara. Jadi setelah si Bungkus itu bisa keluar, dia ditekani itu dia ditekani oleh para dewa dan orang tuanya. Ditekani itu didatangi dewa lan wong tuane. Lalu si Bungkus diajak berbicara. Nah, sama Batara Guru, si Bungkus itu dinamai Werkudara dan orang tuanya itu memanggilnya Bima. Batara Bayu ya memberi sebutan Bratasena karena dia itu hanya bisa dipecahkan oleh Gajah Sena. Si Bungkus duwe gawan bayi. Jadi dia itu punya gawan bayi, bawaan bayi yaitu kuku Pancanaka yang landhepe kuku ngungkuli lading cukur. Jadi kukunya itu tajam melebihi gunting cukur. Nah, saibone bungah Prabu ya. Jadi akhirnya Prabu Pandu dan Dewi Kunti sangat senang karena putranya sudah bisa keluar dari bungkusnya tersebut. Akhirnya dia diajak kembali ke Hastinapura atau ke Ngastina, dan sesampainya di sana dia dipuja-puja dan dipuji-puji. Seperti itu cerita dari Bima Bungkus. Nah, setelah membaca tadi cerita tentang Bima Bungkus, sekarang kita artikan tembungan cerita wayang Bima Bungkus. Ijen artinya dewe, Pokaling artinya perilaku, Warso artinya tahun, Ngrekso artinya melestarikan, Jalari artinya menyebabkan, Pranyoto ternyata, babak itu sebanding, Caturan berbicara, ngungkuli lebih dari, disubyo-subyo, disanjung-sanjung ya. Anak-anak silahkan catat
pengertian tetembungan cerita wayang Bima Bungkus ini di buku tulis ya. Tidak usah dikumpulkan, hanya untuk catatan saja ya. Hanya untuk catatan, tidak usah dikumpulkan. Alhamdulillah sudah selesai pemaparan materi bahasa Jawa hari ini. Semoga bermanfaat untuk anak-anak. Anak-anak juga bisa memahami cerita tentang wayang Bima Bungkus. Akhir kata dari Bu Sherly, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.